Llinos Angharad Owen. Barod am bake-off. Mae'r cyfnod clo bellach yn teimlo fel blynyddoedd yn ôl. Cyfnod anodd iawn i ni gyd, cyfnod heriol ac unig i amryw un ohonom, dwi'n siŵr. Ond i mi'n bersonol, y peth gorau a ddaeth allan o'r holl sefyllfa oedd tudalen curo'r coronau'n coginio. Rhoddodd y dudalen yma bleser mawr i mi yn edrych ac yn cyfrannu'n rheolaidd i'r dudalen. Yn wir, cefais gymaint o wefr a boddhad yn edrych ac yn cyfrannu'r dudalen, fel i mi fod yn ddewr a chymryd y risg o gwblhau ffurflen gais ar gyfer y gyfres Great British Bake Off. Nos Sul oedd hi, os dwi'n cofio'n iawn, dyma eistedd o flaen y cyfrifiadur a dechrau cwblhau ffurflen gais ar gyfer y Great British Bake Off. Roedd hi'n andros o ffurflen, yn gofyn bob math o gwestiynau am fy nghefndir. Pam fy mod i'n hoffi coginio, pwy oedd wedi fy ysbrydoli, a sawl cwestiwn am wahanol dechnegau coginio. Roedd awr dda wedi gwibio heibio a'r bwtwm send ar y diwedd wedi ei bwyso. Doedd dim troi nôl bellach. Heb yngan gair wrth neb am y ffurflen na'r cais. Roeddwn wedi mynd efo Gareth y gŵr i nôl defaid o Bridge North pan ganodd y ffôn, a rhyw ffôn anhysbys arno. Roeddwn rhwng dau feddwl os oeddwn am ei ateb ei ffidio. Ateb y ffôn nes i, ac mawr syndod, dyma na lais crand iawn yr ochr arall yn gofyn, a'i Llinos Owen oeddwn i. Atibais innau gan ddweud, ie, mae fi oedd Llinos Owen, gan gywiro'r ynganiad o'r enw Llinos. Hi, this is Love Productions here, roedd hi wedyn. Congratulations, you have been selected for an interview for the Great British Bake Off. Doeddwn i ddim yn siŵr iawn beth i'w wneud. Roedd fy nghalon yn curo ac yn trio siarad Saesneg hyd eithaf fy ngallu. Dwi angen rhoi cyfweliad dros y ffôn i chdi, medda hi. Atibais innau gan ddweud yn anffodus mod yn brysur yn ffermio, byddai'r rhaid iddi gysylltu nôl. Yn wir i chi, dyna wnaeth hi. 3/4 awr o gyfweliad yn gofyn bob math o gwestiynau am goginio ar gwahanol dechnegau. Diffoddais y ffôn a dweud wrth Gareth beth oedd wedi digwydd, gan ddweud wrtho bod yr holl beth yn gyfrinachol. Roeddwn i methu credu'r peth. Aeth ychydig wythnosau heibio, a chefais alwad ffôn arall yn dweud fy mod wedi mynd ymlaen i'r ail rownd, ac byddai'n rhaid i mi wneud cyfweliad dros Zoom. Erbyn hyn, doeddwn i wir yn methu credu'r peth. Daeth diwrnod y cyfweliad mawr. Fy mod wedi bod yn edrych, ac yn darllen fyny am wahanol dechnegau a meddwl am y gwahanol fwyd yr oeddwn wedi bod yn eu coginio, aeth yr holl waith darllen yn angof. Roeddwn yn ofnadwy o nerfus, ac yn fwy na hynny, roedd y cyfweliad yn Saesneg. Wrth gwrs, os ydych chi fel fi, dwi'n meddwl yn Gymraeg ac yn ceisio cyfieithu. Weithiau, dydy beth ych chi eisiau ddweud, dim bob amser yn dod allan nacdi. Beth bynnag am hynny, dyma fe'n trwy'r cyfweliad hanner awr a rhoi ochenaid o llyngdod ar y diwedd. Roedd yr holl brofiad yn anhygoel, ac roedd meddwl a fyddwn ni yn cael fy newis yn un o'r 12 yn creu cynnwrf mawr, ond hefyd yn codi ofn arnaf. Roedd angen i mi wneud sawl peth ar y rhaglen goginio, ond oedd ddim yn broblem, ond yr ofn mwyaf oedd meddwl am siarad Saesneg. Aeth pythefnos dda heibio cyn i mi dderbyn galwad ffôn pellach. Hon oedd yr alwad ffôn dyngedfennol ar gyfer mynd ymlaen i'r cyfweliad a oedd yn golygu mynd lawr i Gaerdydd i ffilmio ac i weld sut oeddwn i o flaen camera. Y ganmoliaeth, cefais y newyddion nad oeddwn wedi bod yn llwyddiannus, ond bod y cyfweliadau wedi mynd yn dda iawn. Wrth roi'r ffôn i lawr, cefais rhyw deimlad o siom, ond eto balchder nad oeddwn yn gorfod rhoi fy hun drwy'r cyfweliad. Mai dim ond 2 cyfweliad ges i, roedd hi'n braf iawn cael dweud a chlywed fy mod wedi dod lawr i'r 100 olaf allan o filoedd o geisiadau drwy Brydain. Oni bai am dudalen curo'r coronau'n coginio. Dwi ddim yn meddwl y baswn i erioed wedi ymgeisio. Roedd o'n brofiad ynddo hun, ac yn rhoi gobaith a boddhad fy mod wedi dod lawr i'r 100 olaf.
Mae fanyled i'n fawr i dudalen curo'r coronau'n coginio. Roedd y dudalen yn sicr yn blatfform arbennig i weld talent anhygoel a chreu ffrindiau newydd. Diolch yn fawr iawn i Merched Wawr am greu'r dudalen yma. By'r dudalen yn gysur mawr i ni gyd, ond yn fwy na hynny, yn dudalen oedd yn sicr yn cadw ni fynd drwy gyfnod anodd iawn ym mywydau pob un ohonom. Gobeithio'n fawr na fydd cyfnod fel hyn byth eto.